Un o'r pethau sydd ddim yn cael ei wneud ar hyn o bryd yn ddigonol yw cynllunio'r gweithlu addysg. Felly, mae'n chydig bach o hap a damwen faint o athrawon sy'n dod mewn i'r system sydd yn gallu siarad y Gymraeg a wedyn sy'n gallu addysgu drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac hynny yw, mae eisiau gwneud yn siŵr bod yna ddigonedd o athrawon ar gyfer y sector cyfrwng Cymraeg ei hun a sector cyfrwng Cymraeg sydd yn ehangu wrth bod y galw yn cynyddu. Ond mae eisiau hefyd wneud yn siŵr bod yna siaradwyr Cymraeg da, hyderus yn y sector cyfrwng Saesneg hefyd mwyn wneud yn siŵr bod ni'n gallu falle addysgu rhai pynciau drwy gyfrwng y Gymraeg yn yr ysgolion cyfrwng Saesneg ac i wneud yn siŵr bod modd cynnig falle'r Gymraeg fel iaith gyntaf yn yr ysgolion Saesneg. Hynny yw, wy'n credu bod e'n gwbl glir bod Cymraeg fel iaith yn methu. Dyw e ddim yn creu unigolion sydd yn ddwyieithog. Na gyd mae'n wneud, dwi'n credu, yw gorfodi plant ac athrawon i fynd trwy proses hir a phoenus gyda chydig iawn o ganlyniadau. Felly mae rhaid i ni ddiwygio'r maes. Dwi'n credu bod angytundeb yn unman ynglyn â hynny.